Baiklah, pemirsa, kini ko kito ka mangisahkan atau mancaritokan baa caro mancari atau tutorial mancari harato karun. Sabab mak karun ko lah lamo mati, pemirsa. Tapi nah harato baliau kaba-kaba, baserak-serak sapanjang nagari nah. Mancari siko, pemirsa. Mudah-mudahan ado, ha, dapek agak 20 atau 200 biko di pemirsa, kan bisa mambali nasi sapinggan di pemirsa tu. Ha, dan jan lupo di-subscribe channel kami biko yo, dunsanak yo, dibagikan, di-like, channel YRM Studio, jo channel Usman Kusuik. Ha, dicubo mancari dulu yo, dunsanak yo. Ikuti kami sampai basuo. Tapi kalau ndak basuo, pemirsa, ha, dia ajo lalu. Tapi mudah-mudahan basuo, pemirsa. Ha, ko lah ado tando-tando, pemirsa. Ha, basuo 200, pemirsa. Ha, dak lah ado tando-tando, pemirsa, tu, ah. Ado tando-tando, ah. Ado nampak je lah, pemirsa. Ha, basuo lo 20.000 lai, pemirsa. Lah dapek mambali nasi padang sapinggan, pemirsa. 200, bara ko? 220.000, nak. Ha, 220.000. Ha, banyak jadi ko. Anu, ari lah sanjo namo, pemirsa, matoari lah tabanan. Ha, kito antikanlah pancarian ko dulu, ah. Beko matoari tabanan, awak tabanan ko, pemirsa. Ndak bisa pulang. Dan sekian, terima kasih, pemirsa. Jan lupo diikuti channel kami, YRM Studio, jo channel Usman Kusuik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.